Si Yaya lagi ngapain ya? Apalagi lagi makan ayam geprek, apalagi ngamun mikirin gua. Tapi hati gua kagak yakin banget. Jangan-jangan gua dibohongin sama si Jabrik nih. Soalnya dia duit sampai 75 ribu. Tapi nggak mungkin sih dia ngebohongin gua. Orang udah tua. Warak ya. Si Derajat lagi ngapain sih di dalam? Udah kayak wadon dandan lu. Dah. Baca. Hei, apa Pak? Masih Pak? Lagu lu udah kayak pembalut si Rosi. Pakai helm, batok sumur lo pakai. Nyuci udah, gosok udah. Nah, Mau bagaimana saya Pak? Ini ayang beb udah nelfon saya baik. Minta dibawain anu katanya. Yang hadiah spesial. Kita bingung Pak ya. Yang ngasih apanya? Kolok. Mumpung puasa, kolak. Udah enak aja aja denger lu. Kalau ya yang beb. Nggak bisa apa Pak, emang pacar kita harusnya begitu Pak. Ya kira panggil yang C. Buset, dan C emang bibi kita. Udah enak aja gua ngeliat lagu lu ya, gua tekan ketut gede. Ya. Gak, gua malu. Ngomong bensin kita koclak Pak. Hah? Bensin koclak. Isiin air sumur sono. Air sumur. Lah mendingan air kobokan. Ya, kalau hidup mah. Rumah ayang beb saya kan jauh, Mbak. Kalau saya bensinnya habis, otomatis saya ndorong. Babor kasihan sama anak, tega-teganya. Sama anak semata wayang juga. Ya gua kesian sama anak ya. Sampai kagak kesian kalau lu, gua orang kesian sama lu, lu orang gede lu. Iya, kita kan tadi kita minta bensin, tapi kagak dikasih-kasih. Habis duit jodoh orang. Kita megang duit ada berapa hari tadi? 5.000 perak. Bensin lo kita beli goceng, goceng setengah liter, Mbak. Lah pakai juga cukup. Baru lu cabul sama air, ngapa sih? Ini nih, kalau udah hitung-hitungan. Kalau sama janda aja royal. Oh, maka dari hitung sekarang hitung-hitungan kita coy. Tega Mbak, Mbak mana? Udah, Bah, saya pergi dulu, Bah. Ya dah, jadi lu. Nggak dikasih. Nah, kucing. Anak songong lu. Bukan cium tangan gua, tangan dia gua cium. Darja, Darja, biar begitu kan anak gua juga. Ya namanya juga sama anak. Iya ya. Ngomong-ngomong, gua sampai lupa. Ini gua mau ke rumah si Yaya. Kemarin udah gua beliin ayam geprek 75 ribu ya. Ini si Jabri bener apa kagak? Ah, mudah-mudahan bener. Yaya, sayang, cintaku, denokku. Abang mas semua datang. Yuk. Yuk. Udah si Yaya ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaya, Abang. Duduk, Bang. Iya, ini singkat waktu aja. Sebenarnya abang sambil lewat sini mau adakan rapat ini. Sambil lewat sini aja mau nanya Yaya. Kemarin nih, mas ayam geprek, ayam geprek. Ayam geprek dari mana sih, Bang? Saya nggak makan ayam geprek. Kemarin kapan sih Jabri minta duit 75 ribu buat beli ayam geprek buat Yaya katanya. Lah mana? Ayamnya kan juga diantar ayam geprek, saya masih jabrik. Jadi kagak dibeliin. Enggak. Oh, apa kata gua? Benar. Enggak, Pak. Bener. Oh, apa kata gua? Si Jabri nggak salah-salahnya nipu gua. Padahal dia cuma segitu-gitunya. Jabri, liwatan mas lo. Ah, Ya, Bang. abang nggak lama-lama. Lah kemana, Bang? Lebah ini nih, ada abang nonton. Ya, jalan Apa aja mau pulang? aja, Bang. Punya si Jabri. Eh Jabri, lu belum tahu gua. Itu katanya ayam geprek. Ntar lama-lama lu yang gua geprek. Ah, lu. Mbak ada Darja? Nanya siapa? Darja. Tahu nggak ada. Lah, apa sih marah-marah banget? Nah, ini nih yang gua cari. Ngapa? Eh, Kuntet, Ngapa sih? kemana tuh temen lu si Jabri? Lah, saya emang nggak tahu. Dari tadi saya nyariin dia ini. Apa sih, Mbak? Marah-marah baik. Boleh jadi gua marah-marah. Emang kenapa? Gua enak mesti Jabrik. Lah enaknya kenapa dia? Lo gua pakai dibohongin. Dibohongin apa sih? Si Yaya minta ayam geprek, gua kasih 75.000. Ternyata gua ke rumah si Yaya. Kagak sepotong-potong acan. Buru-buru ayam geprek, buaya juga kagak. Kagak. Dia jangan ngomong lo. Samanya lo. Jangan sampai gua turun darah nih. Lah, mendingan naikin. Naik jatuh gua. Lah, itu cakep. Udah, gua ngelayanin lo. Apa sih Bapak marah-marah bae kayak orang kesurupan? Ya, gua kesurupan. Ya, apa lo? Udah, lo. Gua mau ke rumah anu, Pokemen warungnya ah. Ya elah. Ini warung sepi amat ya. Apa pada kena corona kali ya? Aduh, dari pagi sampai sore kagak ada sepotong-potong pisan ini orang. Pada kemana ya? Ya Allah. Dah ah. Ini udah mateng belum ya? Panas. Aduh, udah mateng ini. Matiin. Hareudang, hareudang, hareudang. Panas, panas, panas. Selalu, selalu, selalu panas dan hareudang. Ah. Dia, Bapak si Darja tadi udah marah-marah sama gua. Udah begitu tambah pusing kepala gua. Lebih baik gua ngopi dulu ah di warung Pokemen. Ya dia lagi yang datang tukang utang yang kemarin juga belum bayar. Pak kopi Pak, kopi tar Pak. Atuh. Bayar gak lu? Ya tenang aja Pak. Lu biasanya Buset deh. utang yang kemarin aja yang 3.500 lu nggak belum bayar lu. Tenang. Lalu kopi mulu lu plang plang punya pelanggan kayak lu bukannya untung malah buntung. Lah, ah. Udah lah Pak, malah baik. Tadi istri saya jebol mah, saya bayarin nih warung. Sosokan lu mau bayar warung gue lu. Kayak ya aja banyak duit lu. Ah, caplang, caplang lu. Ya Pak, lama banget nih kopi ge. Sabar napa di bang utang baik ge. Ah lu nanti juga dibikinin lu ini. Sabar lu. Diaduk dulu. Buset deh, si Darja bisa nih datang. Pak ngapain lu? Ngopi tuh. Ya dari mana lu, Jak? Rapi banget. Gua mau temuan sama cewek gua janji mau janjian. Wah, elah janjian. Plang. Gua mau minjem duit sama lu, Plang. Ono bensin gua udah kocok, Plang. Lu pinjam duit sama si Caplang. Iya. Kopi aja belum dibayar. Yang kemarin aja masih yang 3.500 belum dibayar. Nah ini tadi kopi lagi. Ih lo, Pok. Iya. Buset, kebangin lebih amat hidup, Plang. Mendingan gua punya duit goceng bakal beli bensin setengah liter. Emang nyampe kalau ngelancong? Dasar Caplang lu. Ya, kita mah pasrah aja bagaimana ki ntar kalau dorong ya ntar tinggal gua nelpon apa namanya? Pemadam kebakaran. Lah, PA lu mah. Udah sekarang gini, ada nggak duit gua minjem ge? Berapa duit ge? Nggak ada gua. Kalau ada mah gue pinta, gue ambil dari kantongnya. Iya loh, Pok. Iya. Kuat ngopi, kuat ora bayar. Udah dah. Mana? Mau cewek gua, PA. Oh, lu mau ketemu? Iya dong. Set deh si Darja. Ngancong orang ngajak-ngajak gua. Emang ada yang mau sama lu? Lah kali aja, Pok. Lah. Terus kering begitu, ngopi aja masih ngutang. Lu kalau punya pacar mau dijajani pakai apa? Ya tenang, soal jajan-jajan mah. Ngopi aja masih ngutang lu. Lah emang ngapa sih, Pok? Ngapa-ngapa lu? Ah, bayar dulu lu. Udah tenang. Lama ya? Lama banget bang, udah 2 jam aku di sini. Tadi lagi ada urusan sama Baba. Gila sayang, gak usah marah-marah gitu apa? Sayang-sayang pala lu peyang. Lama banget nungguin di sini sampai 2 jam bang. Ya udah mau kemana nih? Ya udah, ikut aja yang penting kamu nanti senang. Yuk. Ya udah buruan kelamaan, kesekaratan ini. Ya elah, mati lagi motor. Segala pakai mati motornya. Businya kempes kali ya? Segala busi pakai kempes bang. Kalau nggak punya bensin mah nggak usah ngajak-ngajak jalan apa? Tuh, nggak usah jalan-jalan, ke rumah abang aja yuk. Beda. Dorong motor gitu, Bang. Lah iyalah. Ih. Udah ya, kita ke rumah aku aja ya. Ngapain? Di rumah ngapain nih, ngopi apa? Katanya tadi mau jalan-jalan segala ngopi di rumah. Orang ada Eh, bensinnya. Makanya kalau nggak ada bensin mah nggak usah ngajak-ngajak jalan apa? Ya udah tuh. Dorong. Ayo. Dorong guys sendiri. Mending bantuin dorong, Neng. Ah, berat ya. Elah, tega banget romannya sama pacar. Kemana sih, Bang? Jauh banget. Udah Pak, ya udah dikit lagi no. Udah Elah. lama banget. Ngomong kamu mau setia sama aku. Tuh, udah nyampe tuh rumah abang tuh. Jauh banget, Bang. Astaga, udah nunggunya lama. Diajak jalan, dorong motor, buset dah. Halo. Assalamualaikum. Abang None, Encang Encing, Nyak Babe, semuanya. Nih, ayo minta semuanya biar pada subrek semua ya. Dukung nih subrek. Kalau enggak dukung subrek, ya gue doain biar pada cantengan semua. Ada enak tangan tuh bekal.